Tes. Salam. Parhalado pasahaton selamat hari Minggu tusude ruas nama dohoti par mingguanon. Martua ma akanaro di bagasat Tuhani. Minggutta sadarion ima namargoar minggu pasapuluhon dung Trinitatis. Topik minggutta sadarion hadaulaton na hinalomohon ni debata. Tapuji ma tuhatta debata di bagasan las ni roha. Taedehom ma patibul bema sangat. Patibul bema sangat ni Jehovah debatata dogma mauliatei tu debata amata ai pardangolani sude nan saluhut na jorbut pe dia lo debatata. Tok ton sombaon namiho mamuji salerena di baina di gom-gomiho huriamu sudena nasota dodo gogomi sai ikon saudoro hami on pe martua hami. Oh Jesus nasasadaho doa anak ni debata nang magodi pangoluho diotod hodobara. Oh Jesus Tuhan namion tangihon somba namion asirohan dihami. Mar hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi perbadia, na tumo palangi dohot anoon. Amen. Tigor doa kadalan ni Jehovah, jala halak partigor, mardala disi. Alayang go halak parjahat, tarsuladi do disi. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata, para si roha jalan na bonar, mau liate hudok hami, ala di pabisar ho tu hami,
barita nauli, namanodangi rohanami, ayalani i ubahen hutadahami ho, dohot lomoni roham, di pangido rohanami, na mangulahon lomoni roham hami, saliling dinguluon, jalan yang martua hami bahenommu, saya perbadiai marohanami, marhite hite todim, jala parbugui mahami, mangorom hisap-hisap, dohot manggotapon roha portibion, saya palas marohanami, manguloiho, ala ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hatani debata turpuk epistel di mingguta tangyok kamuma patin debata di mingguta sadarion ima natar surat di Sada Korintus bidu onom ayat 20. Sada Korintus bidu onom ayat 20. Ayargado hamu ditobus di baheni pasangap hamuma debata marhite hite daging muna dohot marhite hite todimuna ay debatado napunay. Atong rap mangidogogo mahita sian tuhatta debata laho mangulahon nahubar tu patikna. Ale Tuhan debata say pargogoi mahami mangulahon nahubar tu patikmi. Amin. Sudena sorati binani dosai hato marotu Jesus sona obanoni sai por se amado Jesus si paluai molo pos rohami Jesus name rohami mudani Tuhan Yesus mamuri dosami Maya sutu hopanoni sona marohami sai por se amado Jesus si paluai molo pos roham di Jesus dame rohami. Kuria ni tuhata sianuduk ni roha tato poti madosatta tuado pandebata martangiang mahita
Ale Tuhan debata pargogo naso hatudusan jala ama para siroha dang lomorohami dahamatean ni pardosa mulak manian parjahati tumadik kodalanna asa mangulu ibana ido di pangidoroham alani i ubahen hupangidohami saya sudah ti mator-torum asa unang mangunai betohami saya sama sude dosa nami asa mangulu hami di bagasan asini roham saya pargugui mahami asa margugu hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Tabegema baga-baga ni debata taringot tu hasisani dosata. Songonod do hatani Jehovah, unak ko mabiar, ay ahu do siluluwak ko. Nunga pola hujo guarno, ahu napunaho. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Tabegema ede puji-pujian sian korina kamis.
Tumso hasuhatan do pasanai marhite anak nani lehonai mudar nadurus do dihau silangi rarape dosa taias dibaini puji madebata alemani siap las roham somba madebata dapotan Jehovah nasun timbuli mari te anaknya Tuhan Yesus bagasi tutup tambai ni debata tungso hasuhatan holong ni roham tujol mapardosa asido roham diukap hodalan lautu banuam puji madebata alemani siap las roham somba madebata dapoton Jehovah nasun timbuli marhite anakna Tuhan Yesus
Taha tindakon ma hapor seautai, songon nah hina tindakon ni dongata sa hapor seaon, di sadok portibion, rap maita madok. Au porsea di debata Jahoba, hido ama pargogo na setudusan, na tumo palangi do tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, ima na tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabea sia ton di perbadia, andorang sohabubuan. Ido tohata, na tumau na bernit, di pangumuman ni Silatus, nama tetar pajal do ibana di hau pinar silang, na tua tu banotoru dung ditanom, na mula mangulu di hari patuluhon, na manaik tu surgo, lahudul tu siamun debata Jahoba, amanai pargogo na satu dusani, disima ibana pa mamulak sogot tanoon, manghumi halak na mangulu na mate. Au porsea di ton di perbadia, jaladong sada huria na badia, huria atau panela Kristen akan na badia, do dia sesani dosa, do diatai na mandok, mulak mangulu sogut daging ni halak nang mate, do dihanguluan na sora suda. Amin. Tabegema ede puji-pujian sian kor gabungan.
Tabigema titing di Huriata di Bagasan Mingguon, Minggu 21 Agustus 2022. Parjolo, Goar ni Minggu. Goar ni Mingguta saderion ima Minggu pasapuluhon dung Trinitatis. Dohot tema hadaulaton na hinalamohon ni debata. 2. Partangyangan sektor. Di hari Jumat 26 Agustus 2022 di Patupa Huriata do partangyangan sektor maringanan di Garejaon. Turpuk jamita dienet sian Jeremia 2 ayat 4 sahatu 10 tolu. Dohot tema menyangkal diri, memikul salib dan mengikut Yesus. Atong ria mahita ro tu partangyangani dipuka masuk pukul 10 sia 30 wib. Tolu, naeng marbagas, titing paduahon. Naeng majalo pasu-pasu perbagas do yanakon ni Huriata, Monika Seventina boru hutapea. Boru ni amata amang Oscar hutapea SH nahinan, tubu ni inata intan boru tambunan. Ruas ni HKBP Pondok Bambu, Sian Huta, Jalan Ori Raya 1B2 nomor 20B, Pondok Bambu, Ruas Sektor Sada W2. Dohot Orwana, Enrico Daniel Hursepuni, anak ni Amata Benyamin Hursepuni nahinan, tubuh ni Inata Tumiati. Ruas ni HKBP Pondok Bambu, Sian Huta Jalan Warakas 5, Gang Pitu nomor 26, Warakas Tanjung Priuk. Pamasu-masuon di Patupa di hari Sabtu 27 Agustus 2022 pukul 10 wib di Gereja HKBP Pondok Bambu, Resort Pondok Bambu. Tuhatama patuluson sakap parbogasoni. Opat. Hona RPP Manang Ruhut Parmahanion Dohot Pamit Cangon. Mulai sadarion Minggu 21 Agustus 2022 amang bangun manulang suami ni Inang Lisda Borusilaban, alamat keluarga Jalan SMP 135 nomor 40 Pondok Bambu, Ruas Sektor Tolu Wek 10, Hona RPP. Nomor onom halaman 35 Mahilolong ala maninggalhon parsinodukna dohot yanakonna. 5. Warta Dewan Koinonia PA Seksi Remaja. Di hari Sabtu 27 Agustus 2022 mulai pukul 10 wib sahat tunasidung di Patupa Huriata PA Seksi Remaja. Maringanan di ruang konsistori. Nats PA dienet sian Lukasia ayat 22 sahatu 27. Pelayan PA Inang Situa Ade Boru Simanjuntak. Onom. Warta Dewan Diakonia Komisi Beasiswa. Di hari Minggu 14 Agustus 2022 nong salpu, nunga di pasahat beasiswa ni Huriata tu 24 halak ruas namat jalo beasiswa. Godangna 11 juta 700 ribu rupiah dengan perincian sebagai berikut. Siswa SD 5 halak, siswa SMP 3 halak, siswa SMA manang SMK 4 halak, mahasiswa 7 halak. Huriata pasahaton mauliate tu sude ruas nasai totong rade mangurupi yanakon ni Huriata untuk memenuhi kebutuhan di parsikolan nasida. Tuhatta mana totong mamasu-masu keluarga songoninang akka ulaun nasida pe. Pertukaran pelayanan firman. Hobar tu keputusan Sinode Distrik Walu DKI tahun 2020 sada, maka sadarion Minggu 21 Agustus 2022 adalah pertukaran pelayanan firman di HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Namar jamita di Huriata 5,
Amang Padita Rudi S. Lumban Raja STH, Sian HKBP Sutoyo, melayani di ibadah pagi pukul 7 WIB. 2. Amang Pendeta Morgan Pardede STH, Sian HKBP Cakung, melayani di ibadah pagi pukul 30 WIB. Jala Amang Padita R. Silaban STH, melayani di HKBP Tanjung Priuk pada ibadah pukul 10 WIB. Jala Amang Padita P. Pandiangan MTH, melayani di HKBP Kalidres di ibadah pukul 7 WIB. 8. Padidion Nabadia. Hobar tu program ni Huriata di hari Minggu 4 September 2022 di Parmingguon Manogot manang pukul 7 WIB di Patu Pahuriata do Padidion Nabadia. Pinangido tu sude akana toras, akana sotardidi dope yanakonna, asa di daftar homa tu situa wek nabe, huhut mabuan fotokopi akte kelahiran. Sia, kunjungan gerejawi. Di hari Minggu 20 Agustus 2022 naneng rodo dongata sahapor siaon, na posobulung HKBP Ujung Menteng, Resort Ujung Menteng, lao mangibati Huriata. Anggiat marhite kunjungan nasida semakin mempererat tali persaudaraan antar Naposo ni Huriata. 10. Sinode Distrik Walu DKI Jakarta. Di hari Rabu, saat Jumat, tanggal 24, saat 26 Agustus 2022, di Patupado Sinode Distrik Walu DKI Jakarta, maringanan di Green Forest Hotel Bogor, Jalan RE Sumanadi Reja, nomor 10 Bogor. Dohot tema, bertolong-tolonganlah menanggung bebanmu. Demikianlah kamu memenuhi hukum Kristus. Galatia 6 ayat 2. Subtema, melalui tata dasar dan tata laksana yang lebih baik dan sentralisasi keuangan, HKBP semakin bersemangat meningkatkan pelayanan di era digital. Borhat Sian Huriata, Parjolo Amang Padita R. Silaban STH sebagai uluan Huria, Amang Situa BE Napitupulu SE sebagai utusan Sinode Godang, Jala Amang Situa E Manulang SE sebagai utusan Sian Ruas. 10 Sada, Seminar AMA. Di hari Sabtu tanggal 27 Agustus 2022, mulai pukul 8 WIB sahatu pukul 12.30 WIB, di Patupado Seminar Kesehatian Kaum AMA HKBP Distrik Walu DKI Jakarta dohot tema Pola Hidup Sehat. Maringanan di Aula SMK Prestasi Prima, Jalan Hankam Raya nomor 20 Cipayung, Jakarta Timur. Borhat do utusan mewakili AMA ni Huriata, Amang Situa JP Siregar, dohot Amang B Siahaan. 12. Surat Sian Kantor Pusat HKBP Piaraja Tarutung. Hobar tu surat ni Eporus HKBP nomor 672 garing L10 tolu garing onom garing 2022 tentang bantuan khusus pelunasan hutang ke dana pensiun HKBP sebesar 30,7 miliar. Pinangido tusude ruas ni Huriata naung majalo basa-basa sian tuhata debata, asa parsidohot berprestasi melakukan aksi khusus, lao melunasi hutang i dengan mempersembahkan 5 juta rupiah hingga 10 juta rupiah atau menurut kerelaan masing-masing. Laos di hari Minggu tanggal 20 Agustus 2022 naneng di Patupa Huriata do Papungu Pelian Tujolo, ima tu haporluan pelunasan hutang tu dana pensiuni. 10 tolu, ruas Namar Sahid. Di bagasan Parsahito do ruas ni Huriata, Parjolo, Amang Situa Insinyur IEH Siahan, terpapar COVID, isoman di rumah, ruas sektor Sada, Wik Tolu. 2. Ruben Hutasoid,
nunga mulak tujabu dung piga-piga hari dirawat di rumah sakit Yadika, ruas sektor Sada, wik tolu. Tolu, inang Nyonya Marta Huta Barat Boru Manulang, terpapar COVID, isoman di rumah, ruas sektor tolu, wek 12. Opat, Eva Manulang, terpapar COVID, isoman di rumah, sektor 2, wek 5. 5. Jackson Lubis, sedang dirawat di Rumah Sakit Persahabatan, ruas sektor tolu, wik 10. Tabuan ma di bagasan Tangyangta, asa anggiat tumibu hipas di Hilala Rohana Sida. 14. Par Hepengon, pilihan Tuhuria, 16.617.150 rupiah. Pilihan Tu Pusat, 2.755.250 rupiah. Pilihan Tu DSH, 5.577.800 rupiah. Pungu Sude, 24.110.200 rupiah. Songoni matiting di Huriata di bagasan Mingguon. Sai di pasu-pasu tuhatta masude pakobasion dohot peliani, bayan sangap dohot puji-pujian di goar ni tuhatta. Perjalanan Yesus dijolongku, tolong ni tangani manogua, nani ngolu kehodo sombaoku, tungsonan mardalan rapona, ubotoro takas panoguanmu, diiring-iring hodolak laki, sahat rodi ujung padalaku, togu mau jonok tulang bumi.
Sahat rodi ujung ni pardalaku Togu maaf jonok tulang bumi Togu ma Tuhan hapusnya aku asa poling Tuhan makirin mau tu surgoi patulus pardalaku tondimi maringan Maria upotodo takas panoguonmu diiring-iring hodolak kaki sahat rodi ujung ni pardalaku Togu maaf jonok tulang bumi Adi di bata Jehovah Tuhan nami mauliate masobon ni roha nami diasini roham naujalo hami di bagasan ngulu nami napi tuarion di paluas sodo hami makubasi ulaun nami sigano pari di papungu asini roham do hami pabadiahon ari minggu parsobau minggu nami sadarion atau ngasi maroham di hami Tuhan paloas mamardami roha daging pamatang nang tod dinami marguru marsiajar tumangihon hatam makuling maho Tuhan mananginangi mahami akan nahinokopmu dami ni debata na sumurung sian saluhut na roha imana mangaramoti ati-ati nang pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amin. Huriani Tuhata palawas samuhami jumulo patadahod diri nami adorang sosahat kita tubarita nauli ia guarnami na pinagajang padita moru gajina Bernanto Alperna marga pardidi alain ahu pakke guarna pinajepek moru gajina ipajepek Morgan BA pardidi inata nahu ala boring rajai margoar Lisbeth Patmawati boru sianipar parhoda ikodo do parnaya manginang sotung mago jala simatu aku boru butar-butar nama nubuhonau tiorosma boru pak pahan opak mehami dak danak amanginang syakangam may boru semester terakhir di Semarang Yemima Gugun, Retta, Piaraja, Tarutung, Boru Pardidi. Si nomor 2, Bawa, Guarna Richard, Petrus, Nagasaribu, Litong Nihuta, Marga Pardidi. Si Petolu, Bawa, Margoar, Hesekiel, Simon, Paulus, Panai Hilir, Labuhan Batu, Marga Pardidi. Si Payopat, Siap Pudan, Bawa, Margoar, Ruben, Rilli, Galugur, Medan Utara, Marga Pardidi. Hami Mangula, melayani di HGBP Cakung, Resort Cakung, Jalan Marumur Mahami di Cakung, 5 bulan. Mutasi sian kantor distrik Bekasi, Kabit Koinonia,
siap Bekasi tu Cakung DKI distrik Waluon. Horas ma amang inang jalohamuma partinadan damion nang pesoharu rap pami rap doh ianak kota di tonga-tonga ni para seorang minggu sadarion. Horas madihita. Atong saha mahita tu hata ni debata. Hujahahom madihita hata ni debata na tersurat di buku panurirang Jesaya bidu 50 alu. Nama muka maisian ayat siabe saha rodi ayat 14. Hujahahom mahibul sian ayat sia. Dungi jauh-jauh maho. Jadi alusan ni Jahoba maho. Molo angguk ko gabe dohonon nama. Idama di soddoau. Molo di paholak ko siat tonga-tongam pangarupaon. Tudu-tudu ni jari-jari. Doho pakuling hajahaton. Jala di lehon ho asini roham tunamale. Jala di pasabapo rohani nadangol. Jadi bisar mahati uronmu di bagasan hahulumon. Jala hagolaponmu tudoson hosniari. Jadi say toktong matogu-toguon ni Jahobaho. Jala pasabamon na roham di akka inganan narahar. Jala papiron na holi-holim gabe tudoson perlak na siniram doho. Jala songon mual na sodung marsik. Jadi Paulion ni akka anakmu ma akka pasi-pasi sian narobi. Patidangonmu ma akka ojahan marsudut-sudut. Jala goaron ni halak maho. Si Pauli akka riga. Si Totas akka dalan balobung. Asa hainganan. Molotung di taito patmu sian ari sabat mangulahon lomo ni roha di ari habadioku. Jala di goarho ari sabat ari hasoloan. Marmulia di akka jolma dabadia ni Jahoba. Jala pasangap, jala di pasangap po ibana. Unang diulahon ho akkadalanmu. Unang diihut-ihut to lomo ni roham. Manang marhatarari. Jadi marlas ni rohama homida Jahoba. Jala ahu manogu-nogu ho di atas ni akka betul-betul ni tanoon. Jala parmudu-mudu okku maho marhite-hite perjabaran ni Jakob oppumunai. Ai pamangan ni Jahobado madok songoni. Ima ianggo sahatna. Huriani tuhata dongan saha porseaon. Dimula ni huria. Sahat rasi rasa sadarion. Hadaulaton manang ibadah. Gabe sada kebutuhan doi. Diakana porsea. Hadaulatoni gabe sada haperluan kebutuhan doi di parsaoran ni jolma doho debata museng doho jolma. Ala jolmai nasai makkalunguton hata ni debata menjadi petunjuk makkalomohon suara di debata. Nagabe panogu-nogu disude akka siulaon nasida. Manang aha pediula nasida. Jolo di pajongjong doha daulaton manang ibadah tu debata.
mangido petunjuk arahan tona doho poda nanaing patupaon nasida songon hataridaan ni bangsoni debata nasida songon hataridaan ni bilangan ni akana persea songon hataridaan ni luhutan nabadia namar sobba doho Jahoba. Alai di ganup persobaon manang di ganup ibadah hamu akadongan saha perseaon selalu do diodolhon hatu tuon ni holong ni rohani debata di ganup hadaulaton ni hajol maut tu debata selalu do diodolhon di patujolo hatu tuon ni holong ni rohani debata pargogo naso hatu dosani lapatan na hamu akadongan hadaulatoni sada gobaran ni pelayanan doi hadaulatoni sada gobaran pakkobasio doi mangulu makkobasi nasalomo ni rohani debata ai ido mabbuat pasu-pasu ido mabboan hamuliaon ido patupa hasitongan jala ido patupa hatigoran saliling madege tano oddo pe bangsoi hamuak kadongan saha porseaon boasa songoni moloin nahita amanginang boasa songoni rikok nagabi kebutuhani hatani debata lomoni rohani debata menjadi petunjuk tu bagasan ngulu ni jolmai ala portibi nani inganan ni jolmaon ima ruang lingkup harajau ni Banua Gijang pernyataan hasitongan ni pernyataanon Boido taboto sia Lukas 10 sadai ayat 20 sadai manang siat tangiang alea manami dari Banua Gijang sau malomoni roham di Banua Tongaon itu sada pernyataan ni hata ni debata memperkenalkan tu tonga-tonga ni hajol maut tapabua tano portibi na tainganion na tadigion na tatinggalion bagian ruang lingkup ni harajau ni debata asa marhite jolmai marhite bangsoi marhite huriai patar mahapa patar ni proses ni harajau Banua Gijang di bagasan manang marhite-hite hasitongan hati goran holong ni roha serep ni roha haporseaon doho pakirimon hamuakamang hurian itu hatta ala hinarikko ni harohaon ni debata ala hinarikko ni pikiran ni debata ala hinarikko ni lomo ni roha ni debata di portibion totuma di suarahod debatama tuakana porsea tuakana posona makobesi pelayanan tentang kehendak Allah makobesi sapeloja makobesi nasalomo ni rohani debata Odo nilai ni pelayanan jala odo argani pelayanan di hadaulaton ni debata di parsaoran ni akajolmai manang nadia peluat inganat diingani manang dia pegoar ni kota nanyanganan ni jolmai akamang nama kobasi nasalomo ni rohani debata di portibion totuma marhite-hite bangsona marhite-hite jolma na tinoppa ni debata tumirurupa ni debatai marhite-hite luhutan yakana porsea na pinarbadia ni Jesusi marhite-hite hamu akamang akenang naung terdiri di bagasan guari debata marhite-hite ngolu ni bangsona ima debata mampajongjokon makobesi pikiran manang hadebataon ni debata tarida di tonga-tonga ni hasianganon. Hurian itu hatta dia ma parange natung macai perlu si hobasan munanoaing.
Dia maparange ni hataridaan ni harajaban wagijang na perlu dihobasi huria. Dihobasi jolma na tumirurupa ni debata. Dihobasi luhutan yakkan na pinarbadia ni debata marhite Yesus mudari Yesus na badia. Dia maparangi amang. Aung dua na sederhana. Sangat sederhana. Tidak perlu di sini kajian-kajian ilmiah hamuak kadongan. Sederhana do, parangei, pangalahui, jala omma yang akan kita budayakan. Jala omma yang perlu digenerasikan to kasuduk na poso. Jala omma na perlu dipelihara di tonga di jebu, di tonga ni huta, nang di tonga ni huria, hamu akadonga sa persiaon. Dia may paholang pangarupaon. Paholang tudu-tudu ni jari-jari. Paholang pakuling hajahaton. Apalagi halak Batak. Bangsa Batak. Uria Kristen, Batak, Protestan. Satu generasi solari. Terus dope ikut disirai. Asa di paholang pakuling hajahaton. Dia main. Dia so dia. Nunga makelai. Dia so dia. Berek kamu mah. Dia so dia. Ini mulut dengan lantam. Manihasi donganna. Manihasi jolma, menghakimi, meluhuk makelai, sangat luar biasa hamuak kadongan. Sederhana do, na pinangido ni debata, babua luhutan bangso ni debata harajaun na sotar hudur dohamu, na pinarbedian ni mudar di Yesus. Sederhana do dipangido nanaing hobasatta, sapiluja hita makkobasion, sapiluja, jala halo jotta makkobason, naso tupa gabe sahit. Amin. Naso tupa gabe sahiton mulu lu cape luje hita makkobasion. Paholang, paholak ko dirita, siap pangarupaon, paholak ko dirita, sian manunu jari-jari. Perek kamu jo luar biasa maniak ati-ati. Saya hirai mana-mano aing naung debata. Ngakana marupuni, ngakana sangat. Ale berkau majo, rodo, inabuti. Berek kamu mah. Etika ni hahormato ni habang mago mai gabe suadok dari dabe hahormaton ni parbangso otta baik di tonga-tonga ni budayat tapi dung boy mangan berek kamu pitor ganggang maksat dabe gerek-gerek ngaon dang boy betangan naon tutoru say ganggang songon angsa na makuling ya tiki mulanai semangat do paborong, du paborong morong-orong, du morong-orong sudah may salahon hamuak kadongan. Bahkan gereja juga disalahkan, tidak pernah saya diperhatikan inna museng hamuak kadongan. Hurian itu hatta adong tulu hal napatut si paholangotta, si pangholangonmu, si paholangon ni huria. Si paholangon ni ruas ni huria nang penong karisten. Nang penong karisten. Sa sitong na molosyan umur ni ha kristenon. Dan kristen na paholang abehita. Sudah selayaknya menjadi orang Kristen yang mempertunjukkan kebenaran ni hasitongani sasitongna. Ale Roma jamita luba-luba. Gudang nuaing karisten ale dang karisten. Ngatorok jolma nuaing aledang jolma hamuak kadongan. Bahkan godam nuaing karisten mamak ke gereja inganan pertebunianan. Asauna pola curiga jolma. Ulang kapala lantap siran di jolma inna. Anggo hapatunonna luar biasa alai berek kamu ma. Soal harohau ni. Hola diuji do ngaitor marungut-ungut. Hola diuji do ngaitor morong-orong. Hola diuji do ngatur makelai ipa masuk matu Facebook oton idamu huria itu hatta ala portibi natinoppa di debata marhite jolma natinokop nai ikko marhite jolma ido pajong jongon di debata lo moni rohana dame hasitongan lasmi roha dohot haporsiaun napolini huria itu hatta. Adong nak natulu halon pangaropau turu-turu ni jari pakuling haca hatonon. Omma bakko natuluon bak
bakko yang tidak membangun persekutuan. Bakko na tulwon omma bakko na so mabangun hade batao ni debata. Bakko na tulwon dan mabangun lomo ni rohani debata. Malahan sebaliknya mangaleai sakat ni debata. Makar hari habadiau ni debata. Dohot naparwarwahon haluaun nasian debata. Uria itu hatta mek donian pangalahon na tuluon, mek do pangalahon na tuluon, alam nang gak remeh hamu. Boy do balga haseseganyon, to parsaoran. Boy mabola rumah tangga, boy mabola persaripeon, hamu akadongan. Jadi perlu si tutu ni tutudo, si paholangot tadoon, ikut tolahot tadoon, ikut naloot tadoon. Buasa akamang alana Tuhan debata nasai makkalomoho tua doho paso do tujol manai. Alana debata sai makkalomoho tua pasu persaulian merdapot tungol ni jolmai manang songo dia petopana ale sada topparohita na tinoppa ni debata tumiru rupa tudos tepalawi debata rapna uli rapna angur rapna marmulia berdiri sama tinggi duduk sama rendah ido hasit tongan ni hajol mauta ditoppa dipaujak dipelihara tuhatai akamang akaina. Anggo soal akaulaon marsibuan pisoran ni panopaon na doi. Aidak sude camat, ikonaunggo pangula, dak sude bupati, bekonaunggo rakyat, dak sude petinggi, ikonaunggo narendah. Ale saling mengisi putaran lingkaran yang saling menghidupi dan saling melengkapi. Ido simbol hamuliaon ni debata songok gobaran ni halipitongani amanginang. Marwarna tiko alai dan terpisah menyatu dia terus mewujudkan kemuliaan Tuhan nangpe di tonga-tonga ni portibion. Adong sada ilustrasi songonon. Ada mulu sepata hubasa batak ton ba itor atu si hamuma ai satu bapak do pibion. Charles Haddon sahalak parbarita nauli di zamanna. Rap dohok robonganna marhuda marbarita nauli mulu najolo hingot dope cerita di guru jedding mulat tersakitan dolo sanggul parbarita nauli sangar marhuda lau marjamita lau marbarita nauli marhuda malahon ibulus ma sadahuta dohok ladang manang porlak iberek kalahima sada baling-baling ngalugu. Bola bahasa Indonesia kincir angin inna. Beling-beling ni alugun. Saya mar putar-putar, saya mar gelok-gelok. Tu dia alugun, saya tusi kincir angin onatong. Jale panasaran malahima merengon. Bahasa di tonga-tonga ni haunay holak kolang itobahon. Adong kincir angin on, adong isi parhauman inna. Pajonok kalahima tusi. Jala di idama, sada surat di baling-baling ni kincir angin on. Isurat todisi debatado holongina. Alay semar putar-putar ma baling-balingon hobar tuak kalugu na tinodong niya luguon baling-balingin. Dungi liling malahi maparrahonon. Roma dongan ni si Charleson sahalak isukum ma parporlahi. Amang ayahay lae na parporlahon. Ay buasa dohonom mu puang hatani baling-baling nai debatado holongi hapeng saya mar putar-putar do baling-baling mon mar putar-putar do holong ni tohani indadong Charleson Roma parporlahon daw ngamang daw dak songoni masukna holong ni debata tu sudedoi alana dak sadeinganan haujahan ni jolma jika sudedo portibion ikon dia holongi debata ido masutu di surat di beling-beling noninna. Artina hamba kadonga saha porsiaon holong ni debata terus dosa sitong nama nodangi
Terus halak batak di Toba, halak batak di Pulau Jawa, halak batak di Kalimantan, di Sulawesi, nang di Papua. Tok tongdo, di Linggomi, holong ni roha ni debata. Alaina jotado, bakko ni haporseaon ni hajol maut tado, yang tidak mengenal kata setia. Saya ragu-ragu. Contohnya, ido ubai gudang gelar-gelar ibai kalak Tuhan Kristenota. Apalagi Tuhan Kristenon halak batak. Kristenon halak batak parjoli dokomai PT mulok lonong inna. Dikemar pesta mulok. Dusai daminoto tu dia. Baru digawari mamuseng. Kristenon halak batak kapal selam. Ilau terdiri malua terida. Di pasal belga-belga hamulai tonna. Alesai-lesai. Daminoto manang tu dia inna museng. Aum gope gelar-gelar liha Kristenota. Punguan kategorial. Punguan ina para Kamis berbeda inna museng. Kan? Ido. Alana diutanami paktana ala para makorbo iba. Mula tua mangula memang ngamang gadui. Guarna ma horbo soneboto horbi gadu-gadu manang dang. Ima horbo inge dege gadu-gadu kuroma mani manoru itu jebu. Mamaleme iba. Ujungnya binama gelar-gelar ni aputel de perbada bolon ningom mai musai. Ala memang nasu meling remeng na. Ia nengeknya ni paingo kaboy do. Ala ima alanya kabak kosongonong gabeta bagelarra. Wenang majui maju hudok. Anem bolo hamudok murka mutua wonong gabeda kau nama jalang awonon. Ama johudo, tekindaga seribu melayani. Ya, martanyang itu iba. Asal debata petunjuk. Mujungnya marmanuk mau. Marmanuk, boy matong mangan. Sana marmanuhon. Jelas dorwani ruasi dimulani. Dimulani dengkat dorwasa madok. Padita parmanuhi nertong. Dung liling dang be padita manuhi nian hina nama. Kata baju gelar alan warmanu pinasojo om musengak kamang. Ni uji mamareme. Ya dung panen padita enean hina. Bah, ay paro. Bojunga pinaso mareme. Ba perbotok-botok matum, papung botol lekua. Bah, padita bototan ina museng. Jauh merasawan. Hama kadongan artinya nekudok. Najo-jotan goarta taba alani parangi dosa sitongna. Parangi. Hama kadongan saha porsiaon. Suang songoni donoaing. Parbangso otta. Ha Kristeno tao nakamang. Ha Kristeno tao. Ika patuluhonot tado kekristenan yang menyatakan kealahan Allah dimanapun posisi kita berada. Ido nani halo mohon di debata. Ido kehendak Allah dari diri orang-orang percaya yang dia kasihi, yang dia permuliakan, yang dia kuduskan dengan darah Kristus Yesus. Ala di doa kamang ikut elehot tado. Makomarsobado hita tujolo di debata. Hita do namang ido petunduk sa debata. Jaleko kita ro mangilehi di bagasan serep dohot haporsiaun. Alani ihueli majohita. Mangedehon bukuede nomor 640. Amang permusik nami, amang solider nami. Musik kok kamujo edde nami nomor 640. Bukuede 640. Tolu krois. Asa madenga do haholongon sia gijang. 640 ayat 2 dot ayat 4 akamang kenang tadeho majoon. Leon Lord ni
rohana mojo baga-baga hadameon sahat bain Tuhamion Yesus Alpha nang Omega bonani hapor seam sai padau maka dosa sai paluahami. Ayat opat sai pasiko tinopamu lampita bain hamion haluaon nasumurung leon matuhamion boan hami tunauli di banua gijangi pai mao pujion nami saleleng leleng nai. Taida mana mangihut huriani tuhata di parhatutu hamudo. Di parhatutu hamudo pe jolma na jolma hamu. Yakin dope hita amang jolma na jolma hita. Jolma na jolma ima jolma na jolma. Jolma na jolma ima jolma na tumiru rupa jala sa pangalaho doho debata. Ima jolma na jolma hita. Di toppa debata jala di jolma ho debata hita gabe jolma na sa toppa na tumiru tudos tu pangalaho ni debata yang mampu berbuat yang terbaik. Namar gogo makobasi holong ni roha. Naik kemampu patuduhon hasirepon ni roha. Molo sian panobusion ni Tuhatta Yesus Kristus. Naung mangaropuhi gogo ni jea ni hadosaon. Nunga patut kita digoari jolma na jolma. Halak na halak ima halak na Kristen. Jala jolma na jolma ido, jolma na mampu padisarhon hati uron dihahulumon. Jolma na jolma ima jolma ni debata ido na mampu na margogo padisarhon hati uron dihahulumon. Ya benar, nabui padisarhon hati uron dihahulumon. Ita idama barita na masa hamuak kadongan. Akana di bagasan ragam ni parsorion. Na di bagasan na dilutta ni parmaraan. Na di bagasan parsahiton naung liling. Gulap bo pakilalan ni. Gulap rohani. Gulap ng ate-ate ni. Naing mga dungi, naing marsurak, dang boy manang tuise dito boppon. Alay daidama. Jolma na jolma, imaha jolmaon ni debata. Boy doi pabisarhon hati uron tuhahulumon nyak na taguari nakkaning. Ahama jolmai boy pabisarhon hati uron. Turpuho maddo nakkaning. Marhite-hite di lehon ho asini roham tunamale. Marhite-hite na pasabam roha nyak na dangol. Fakta, realita, nang petorop pita Kristen, alay gudanggo catong-atong-atan na mardangol. Na margumul, baru natupur ekonomi na ala ni COVID sa pulusia. Baru namarsak ala niya karagam na asing. Romusing dope, moloro sahit na renge, tunggali doholongi. Sa pakke-pakke ni maramarang ginamarede sa dajabu. Molo ngaro sa irenge na tua-tuana. Masih bali-balian doy patorehon. Berek kamu golap boy. Golap. Golap betul. Romusing masa stroke. Sa stroke mati sebola.
Sony dot nyedi, anu nga teleng wito, teleng sabola, anu nga sega wito, sega sabola, mate sabola, ingot tamu umarga, botol aqua sa kilo, siandang mate sabola. Golap boy, golap, dangol loy, dangol, dangarong biharapan disi. Alip tabiring ma. Akkana porsia boy do makkobasi hati urut pakana songonon, boy. Rodo pi hajahaton noeng martaburak, tipu muslihat ni hajahaton nang hohar noeng. Boy do hala Kristen pabisar berita nauli disi boy. Iben ni ajari hitanak kanin. Le di lehon ho asini roham tunamale. Pasabam rohan yakan harangol boha. Ngasahat kita tusi akainong akamong. Ngasahat kita tusi amang. Ya geleng ni halak na mga lok ko mangaju. Olo amang. Ya geleng misipahiho. Berek kamu jo. Balak batak na si panggarong. Boru ni halak malo meyaju. Ya boruna, ya geleng na. Amang di pasulap pak ditujang gitu pe. Di guari mahita si tujang nagadap. Berek kamu. Jauh-jauh ni berita nauli no yang akama ngakai nang pabuan atinop pani debata doho. Sago perdoho debata. Iliat todina tuhajol maumu asa boy hita. Patari dahon hati urun tuakan amarsa. Bagaimana Pak Pendeta, kan saya enggak cukup ekonomi. Ya berdoa, doakan dia, bawakan di dua syafaatmu dia. Dan terbaik komanggotil rotim, tangiang muinong, tangiang muamong, nesaping mimajo, unang junadawan. Berkamu jonion, jono gotuson, jono, ali dang dapot kan, ali odo terdapot, omabak kota. Saya nadau rutaida, hapeng neholak kolang tahun, nungga pola say renge. Alai Paula Sotaboto. Hari inilah suara Nabiah ni panurirang Jesaya. Manggudahi rohat tanahnya kamanga kainang. Paboa hamu luhutan ni nabadia. Nani lehon ni debata di usaha debata todina. Asa boy tahobasi. Na pinangido ni debata. Same me ni sisido penuaing. Holongmu tarida tuak kanadangoli. Arga hiadui di harajaban wagijang. Ido baido Jesus. Nasa nabi na henmu tangiko na metodi na Jesus. Na tuauri. Luar biasa. Akamangakena. Bohado padita ngalan siya udang margogoaw. Unang do lang siya ho. Anggoto di maddo dang lan siya do peho. Angapin siya namang padita. Daong begogok unang dok. Unang jok kalwaso dito didiho. Unang dohi. Anggo keyakinanmu, kuasa Roh Kudus pasti manggarai ati-ati doho daging pamatangon patopahon lomoni rohani debata. Buasik kosongoni bolin nahamu ay nunga dihaholongi Tuhanihamu. Dihaholongi debatahamu, diperbadiai debatahamu, diapuli hamu nasay laon, dipamalu sahihmu nasay laon sudena, isitak dibukbut nasa perdangolammu nasay laon. Asaboy hamu manglahon makubasi na mekmet na pinangido ni debata. Ima marpabainan ala na porsea. Songon nidok ni Apostol Jakubusi. Haporsiaon marsinodang maritehite pabahenan. Idu akama. Nuaing welik majohita upagajang sauti ate. Bagajang sauti kamada una jowo sa kamu ate. Taida majunuaing ala hapaditaw nami ito pa siya kutahutan. Do satu ko taon kuberek kami ba hapeng iya hami ditobak isan mulom marjagal-jagal sekolah minggu pe 1 tahun 2 juta do alai boleh hami sa 2 juta ngana mau di nga 2 tahun papungono asa boy rak mangalang jagal do sekolah minggu. Ape do 1 tahun 2 tahun bah seperti gue dapat nasai. Kalau nipotek buti dapat 2 juta. Amang Tuhan. Ajarin apa sombu harum menggugah akarwas Jakarta. Buya masih leon-leon. Tuh hutan. Bona poso kita.
Asa boy nang kepala tiki natali kadat dani sikat ni suruh-suruh ni boy rak mangan melang jagal-jagal inaroha makainung akamu ido saya mah pina bereng-bereng saya mulai main pinabuah-buah tuaka ruas ni hurion anggiatnya boleh tiki mulat petubun dapat sukian itek-tekon otik asa bari tanauli ai ia ai sate tek nao dik doi molo sai mane tek mangalap tap dina molo sai tetek ke perkotanian pasti mangalap tak betu ta boda pesugitan alana jol mai kota nga pasti jol mana jol manga pasti be dang meleset be ale bohama no ang katutur tekat dong takai nungta di bona pesugitan no ang haru mamasta perong itanggurunga sotolak be no ang yakka mangakainan alani mohon perhatian makubesi na pinangidoni debata nabi henmu tanggiko na metoni na Jesus atarima tudusan na nuay hurian itu hatta dong asaha porsiaon molo na polas tusi iya adong pelayanan di gereja diakoni sosial gereja iya mari kita kembangkan itu tuakan amar sahid rikotied donuay hati urun di nasida ede tangiang dot apol-apol tuaka na di bagasan parsahitoni. Urian itu hatta tu aksi napatu pahon makkobasi manang melayani di tingkat niha Kristenota nga ikon lebih mapan nian. Mulai badikot tu umur niha Kristenomu nunga di tingkat pelayanan yang berbuat kita dan di tingkat pelayanan analisa be. Sudah di tingkat pelayanan memberi Bapak Ibu Saudara. Omma nadidokna ngolu hadaulaton nani halo mohon di debata siak kamu babua na semar minggu na semar soba na semar sarhita doho tuhattai. Amang inang hasitongan ni asini rohado dalan ni akahati uron sudah naburju rohado hapataran ni nabisar tuhagulapon hala nasi rohado lau pangalapan tuhanguluan las ni roha mangalehodo todong ni sodang ni roha haburjuon ni rohaido manaiti tu pangurupion jala parangi nai baru mai didodo dingolu nyaka na di pangujunan buku ede nomor 212 haholongon na badia las omma ede panutup tadi jami taon sahalinari inang parmusik nami anepehu jalakok kamu buku ede nomor 212 song leader nami buku ede nomor 212 ayat 5 dot ayat 7 haholongon na badia 212 ayat 5 onom dohok pitu. Basaron hadamehon narosian Tuhani gohiroha dohotodi ulangmu saksiani aya onom haolongon siang Yesus saipai yasrohakon satihas asahiyas tondikon atong alede bataku sai pagomos rohaki
Amin martang yang mahita. Ido tutu ale Jahoba Tuhan nami, saitari parsahak mahami tungulu hamonangan, namabuan pasu-pasu tua las niroha, dohok namanopa haporseaon, dohok parangi haserepon niroha, dingolu ni hajol maon nami nang di tonga-tonga ni hakristenon nami. Tung diukapodo tu tonga-tonga ni huriam, lomo ni roham sihobasan nami. Anggiat mangolu hami jala olo makkalo jahon, makkobasi tonam. Nagabe hanguluan ni toddi las ni roha di perdagingon, doho pajouon di pasu-pasu di bagasan nguru nami saliling madege tano oddo pehami. O ale toddi porbadia patoddi ton maho tu toddi tu roha tu daging pamatang ni sude ruas ni huriam. Asa toddimi ale Tuhan pargogo pangurupi hamaloon dohot habisuhon. Di ngolu ni hajol maon hehe makkobasi mangulahon na pinangidom songon hataridaan ni harajao banua gijak kami di pangoluho di tonga-tonga ni hasyanganon. Marhite parangi pangalaho pakkobasion pelayanan nami paterma hasitongan hati goran ni hadebata ommu di tonga-tonga ni hasyanganon di tonga ni jabu di tonga ni huta nang di tonga ni huria pargogoammu saluhut ruas ni huriam nang ruas na matua na poso akkana bazar do akkana di bagasan hahorason merluba-luba merlojong mangiahi akkana uli na denggan. Gabe sikat tua ni paso-paso merdapot-dapot mai sahat tuaka generasi sudut ni akkana porsea. Suang songonima nang ruas ni huriam. Suang songonina kuriam nadong diingananong. Dan terbahen si humisi nami patu pahol lomo ni roham. Alai diukaporo hasitongan mahite-hite ngolu na martangiang. Tangiak konon nami nang akka parjahat asa di bagasan hamubaon ni roha. Dia kana marsahid di bagasan hamalumon. Dia kana bergubul na di pangujunan asa dao siap padelian. Alai jongjong pakirimon na mangulu. Maka menakon saluhur ragam niaka arsak paru kilot si taononi. Asa gabe berita nauli ujung ni perdalaran ni hapersiaon. Olop-olop tua paso-paso dohot las ni roha. Ale Jahoba Tuhan nami di tangiang ni huriam sadarion buanon nami di tangiang nami akaruas ni huriam na di bagasan parsahiton. Amanami situa IR Yehasiahan Ruben Hutasoit Nyibu Nyonya Marta Huta Barat Boru Manulang Epa Manulang Jackson Lubis Nyonya Rosida Tapubolon Boru Siahan Daniel Tapubolon Nyonya Rotua Marpaung Boru Siahan natongo di bagasan akka parsahiton. Ale Tuhan jumolose sadosa nasida. Dosa ni akka donganna. Dosa ni akka keluarga. Sayunang alang denggan ni basam. Dohot asini roham. Lehonommu papatarommu basa-basami marhite hamalumon. Di daging pamatang nasida. Todim toddi porbadia papirhon toddi nasida. Merokap akkauba si panganon sinumon na pinakena na pinanganna. Gabi tuhamalumon. Asa martabba-tabba bilangan yakka na marhamalumon na marhahorason. Di ruas ni huriam. Jala martabba bilangan na marlas ni roha mamuji. Pasangapon gowarmu makkamulatehon saluhut asini roham.
Suang songoni pakobasion pelayanan ni huriam. Homa Tuhan manirai, dohok mamasu-masu, dohok menyempurnakan saluhuna. Sudeak kahalo jaon di tonga-tonga ni pakobasion, paloas may gabi hasihaton, padao gabi parsahiton. Asa toktong galak jaladungo palito ni haporsiaon, manganunuti makobasi nasa lomo ni roham. Martangiak kami manangiakon, aka generasi ni huriam, aka sudut nauposo, otod di porbadia, homa namalopa, haporsiaon, dohot harohaon nasida. Todim todi porbadia Tuhan, na tinggal gabe todi ni akayanakon generasi ni huriam. Todim todi porbadia, na gabe harohaon, ni akasudut nauposo. Asa dohot nasida generasi na papatarhon hadebataommu, papatarhon lomo ni roham, ditonga ni huta, ditonga ni jabu, nang ditonga ni bangsonami. Paurato Tuhan barita na uli sadarion, marurap parparbue, gabe parange ni ha Kristenon nami, saliling maddege tano oddo pehami. Tangiyang akahele-hele nami, pangiduan nami na husobahok kami, tubagasan goar ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Urian itu hatta dongan sahapor seaut tapuji madebata jalalasma atong rohatta pasahatton peliatta. Maredde mahita. Tangi yang
gogon rodi hasangapo saleleng nilelengna amen. Amen, amen. Selamat hari Minggu. Di pardalanan Yesus dijolokku, holongi tangan mi manogua nang dingoluku hodo sombaoku tongsonan mardalan rabon ho hubotodo takas panoguonmu diiring-iring hodola kaki sahat rodi ujung ning pardalaku togu mau jonok tu lambung mi sipatali luha porseahoku nililianani portibion alai dung ho hudatapo Tuhanku margogo doa dingolukon hubotodo takas panoguonmu diiring-iring hodola kaki sahat rodi ujung ning pardalaku togu mau jonokku lambung mi togu mau jonok tu lambung mi